Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Cónibar, 29 tarík, 6 mac, 2024. Hás gorí báiyain, Suezar hóbor. Báiyain ókkol, ze bídiyo gán dekór, yián óilde Suezar hóbor. Te hás gorí bái tará ehón niyeli zaité hoiyé farattún, tará ehón niyeli zargói, sóri zargói. Te eçé ottún fara guli marer, eçé ottún guli marer, ehón mazé hále tará táibar honó zaga nái. Te taráre niyeli zaité hoiyé, tará ze zikká fare ikká zargói. Te hás gorí báiyain ókkol, tuáñra bídiyo gán dekór tarálla. Ó báiyain ókkol, Busidong ziín manúic asé, híin ó ikká aibólla bicí sar, besaráin ikká farái no farer. Mondhúr mazé ziín asé, híin ó bair ói no farer. Toi manúic ze zikká fare ikká zaf dito sar. Bicí dukkór hálotot kene, hostor hálotot. Garí gura félai báiyain, zaga sombot félai, taráttu no zaito mon saádde no báiyain. Tarár nizor zanor basaibólla bóli ikká dárgoi di. Toi ó báiyain, hás gorí lidar ól zará asó báiyain, onorár hañsé ítara bisar sar, yián onorá keéngorí faro, taráre siddánto gorí di faro né só, yián onorár hañsé tará hás gorí bisar sar. Dekón báiyain ókkol, hás gorí ziín manúic dekóra, beggún thalai táikke, iín óilde beggún Busidong hárir mazé. Kiyóre ekkulé farai no farer, oinno oinno kiyé zai no farer. Ó báiyain ókkol, tarár hálot kene dún nazil ói gilgói. Hás gorí só na báiyain, bídiyo mazé onorá. Hodún manúic tará honó mikká lori no farer, tarár hár hontú lor hon hísab nái ó bái. Nize hoi no farir añára ó bái. Ó báiyain ókkol, só onorá, onoráre dahái, onorá só. Acá gorí onorá bídiyo saiyóre buzí faijjó. Ar deki onoráttu deki bídiyo bála lagile oinno zonoré foóñso, ziyán niki dokumen hísabe tákibo koumor.